Guwahati thanglaigra tabuk hinkhe kisa Paltan bazaro bazar beraigra. Tabuk oroni simi gari kala hinkhe Khanapara o gari kaphiwi haino hai Paltan bazaro thangnai. Chwng tabuk tongthokmani hinkhe Assam 9 Mile. Wngmani. Kuchung phaijak la ha. Sari wngnai tang hi. Sari yong khe kwchangnai hi kuchung phaijak ta hai satung kwprama khe kwpalo se chakjagwi tong ta satung. Kaitu. Kaitu. Mokol se brown color. Oi. Oh, nwng bo tongo. Nwng bo tongo. Ha, nwng bo tongo. Gari kala ha tabuk hinkhe. Borok cherep chwng painai bwle. Ye tabuk hinkhe chwng Fancy Bazar o phai sok phaijak. Oro jaga o kisa ri rok paigra no. Borok banglo ho. Aliya borok bangla mani. Nogo hwnkhe eko siri. Tam. Ha? Hei, nyari, nari, bus nani nyari. Hei, poisa nana jang tai. 500। आइए, सेट लो, सेट लो, 500 में, खाली 500 में, 500 में। हाँ, फोल्डिंग कर दो। Omo hai bo colour thang thang to. Check करो। Borok bangla mani haliya. Wa packet nai ya. 200, 200. Thirty hai. Mahar ko nai ya. 200, 200, 200, 200, 200. Oh, track pant ke 200, 200. भाइयों तो खाने कारीगर थे। भैया, कितने का है ये? सब अलग अलग रेंज का, हाँ। हाँ। पसंदीदा बोल देगा दाम। 400 by 500. 200. Hi, jumper ode, jumper ode, jumper ode, jumper ode. Coat rok hwnkhe naliya, ano coat rok tongo hwnkhe ba. O juta se naigra tabuk. Jumper ode, jumper ode, jumper ode. Borok bangmani omo hai borok kwbangma wngkha ang bazar guri thokjaio. Hi, jumper ode, jumper ode, jumper ode, jumper. Juta, juta. Oro khe 200 mang, thumno 200. এটাই নাকি? Thela rojagwi si gas ti rok bari pailo ho. আচ্ছা, এইটো ডাঙৰ চাইজ নাই। Chwlarokni tracksuit hinkhe 200 mangno oro. 200, 200 thungno. Yang bwrwirokni jeans hinkhe belai no 500, 500. Naithok bai mani, naithok bai mani naile. Sandal ko nai phaide, kamma kamma. Ano nai phaide, no ma haino. Dama si, kaham si. Pojang bo hai phano tongnani. Hai phano se. 500 po, 500, 500 omo hinkhe thungno. 500. Thanglai sinai tabuk hinkhe. Je nangmani nai bebele ha, hinkhe tabuk hinkhe thang sinai. Nai tongbai di nirok, ang nirokno nogo thangwi kaisa kaisa khe phunuknai do. Nari khe? 350 ka. 350 kg ka. Nari haini. Green apple. मेरा सबसे favourite fruit. Mora iko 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 avocado. Kuch common sense khamala. थोड़ा सा पका हुआ है। ऐसे ब्लॉग भेजता है आप लोगों को, देख के ब्लॉग खाने का मन Taste dekhai rwi ma nanya. Taste करके देखो। पहले इस्तेमाल करो, बाद में विश्वास। टेस्ट अच्छी है। टेस्ट ठीक है। फ्री में खा लिया। खा लिया। फ्री में खा लिया। पूरा वीडियो बना रहा है भैया का, खा लिया, फ्री में खा लिया। Setan. Nana nyali na? O thaichuk nana ke nas diko. Nana. Nang si video sa able. Adrak. Adrak. Nana de, ronai de. Thangwi tonglaila ha, tabuk hinkhe. Ang watwmani aswk traffic jam wng tongla hinwi kha kamani. Train phainai hani bangwi. Lama bon khai tongjak ta. Cholo. डर लगता है रे। ए, डर लगता है मुझे। Hai, thwi khele. Bohi kwtal nangani, nwng bohi kwtal nangani. 1 hour later. Nogo sok phaila ha, tabuk hinkhe nokno manwi phunuknai tei. Khe, tabuk khe nokno kaslwi pai tongmani phunuk bai grani. Omo khe boni track suit. Omo se ri ha kubla alo. Omo se ri ha kubla. Omo khe patla o. Omo ri ha kuk. No tongphuru kangjaknai. Omo aswk hajak thaya siko. Ose he bo si nasri nasri to hakhe bahai. Bwsaini choice no bahai nai pele hakha. Ulo khe tei nadi hojagwi sa maya rok wngnai hinkhe ba. Kaslwi kwtal. Kaslwi kwtal mamani khusi. Hinale no, ang juta man no siya na, nahale? Sere sakhe na o ang juta. Bo track suit pai tong sani. Yakung kala najio mwchang liya ta. Sengrai sengrai khe. Tik, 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 tik. Le, omo khe clip, clip kwtal. Tabo, hai khe si. Ke ma khanai ta. Mere dholna. Teri chahat ka fiza mein bahenge, zinda rahunga, hoke maram. Uff. Tananana tum, tananana tum, tananana tum, tananana tum. Tana, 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 tanana. Tale mairok khur tongma bo takle. Ano khursanai ko. Bohok sali able tabo. Ya kasle kwtal mamani hai pele ham. Phai borok kwba kol kwba kol khe ma phaisio ang. Gas wngwi bari mani. Ama bai gori pai rwjak ma si battery bithi dajaya khe kwdwkma tong rwjak hang khe nosto wng paila. Gori si, gori si loose wngmani kok kok phaio. Juta hinkhe heels no naliya ta. Mani hinkhe picnic o kisa bale bale hima mwsanai ya de ba hinkhe ba heels rok no naliya ka.